Yeah, I mean, obviously disappointing. We played well enough offensively, especially considering Atsu didn't play, right? So your main creator was out, and I thought Asahi played overall well, in his absence, and offensively we played well enough. We didn't play with enough urgency defensively, and so they have a lot of talent, and so the bottom line is if we would have had a better chance of winning this game if we had been playing well offensively and put them away earlier with better defense, and so we didn't do that, and then we had Mark got injured late in the game, and so it was a tough game, but it was different than some other games because I felt like things were clicking for us offensively, but we didn't have enough urgency defensively to win. はい、非常に残念な結果だと思います。オフェンス面では平尾選手、メインクリエイターの平尾選手なしでだったんですけども、すごく良かったと思います。田島選手も非常にプレー良かったのですごく頑張ってくれたと思いましたが、チームとしてディフェンスの危機感が十分ではなかったと思います。北海道さんはタレント揃いです。良いオフェンスがあったのですが、ここでプラスディフェンスより良い相手を離すようなディフェンスをできればよかったんですけども、そこがアジャン氏危機感が足らずタフなゲームとなりました。後半というか最終クォーター残り5分オフィシャルタイムアウト明けなんですけども、相手の守備が少しピックアンドロールのところ変わったように思いました。その辺は打開するっていうのはなかなか厳しかった。I just think rather than their exact pick and roll coverage, I think that they had more urgency, not just with the pick and roll, but with everything that they were doing defensively, and but again, we scored 92 points. It wasn't from our perspective anything offensively that we struggled with, except our turnovers. We had a bunch of turnovers in the second half, but again, even with turnovers, we scored 92 points. They were 11 for 22 from three, so they shot 50% from three, but the problem was they shot 67% on twos, so we did a really poor job both on twos and at the three-point line. はい、非常にハードでした。まず、トラスニ選手がちょっと怪我で、出れない状態だったのと、また相手選手のおっしゃるとおりビッグラのディフェンスのところはあったんですけども、それだけでなく相手チームはより危機感を持つディフェンスをやったと思います。またターンオーバーのところなんですけども、やっぱり制限しないといけないという部分はあります。92点取れたことはいいことなんですけれども、相手チームは50% のスリーポイントの確率、また2ポイントでも 60% 以上やられてしまって60% 以上の確率で取られてしまっています。ここに非常に改善点があると思います。ディフェンスインサイドのところ、それまでよく守っていたところを守りきれなかったっていうのが攻撃にも悪い流れだったのかなと思うんですが、どのように。Yeah, they hit some threes, and yeah, they scored in the paint. Unfortunately, we were double teaming them, and they were still scoring in the paint. So, again, not to make excuses, but it's hard when you're as small as we are. We have to have more urgency. So, if we just act like it's a walk in the park and a pickup basketball game, we're not going to have enough urgency to defend the paint because of how small we are. So sometimes life is harder, and it's harder for us to guard the paint, obviously because of our lack of size. But we need to then have more urgency, to work as a team to defend the paint better. はい、ペイントでもそうおっしゃる通りやられてしまい、またスリーポイントでもやられました。自分たちはサイズが小さいので、サイズが小さいのであれば、よりそれに伴った危機感、それ以上の危機感というのをしっかりと持たなければいけないと思います。ただリラックスした状態でコートに入っていっては守れません。サイズが小さいというところはもしかして運のところもあるかもしれませんが、危機感を持ってより強くやっていくことが必要だと思っています。